Wel, mae yna ddosbarth cystadleuol iawn o'n blaenau ni fan hyn nawr yn y cylch gwartheg i Heffrod allan o Darw Glas Prydeinig. 5 peffer o safon o'n blaenau ni, a mae Martha Sawro o Borth Tywyn gyda fi'n gwmni o hyd Limosans wrth gwrs yw'r ffefryn i chi adre, wrth gwrs yn hyd ar Fiches Odron, wrth gwrs mi wyt ti yn gallu gwerthfawrogi safon y Heffrod yma nawr yn wyt ti a... Ydw. A pa mor dda maen nhw'n edrych? Mae Belgian Blues nawr, maen nhw jyst mor fel poblogaidd ar limbs nag yn nhw'n well fwy yn rai. Nhw wedi yn y ffeiriau geia, mae'r croes na, mae'r cross na, yn dwi efo'r glas, mae e jyst yn gweithio, yn dwi. Mae'r beth mae'r bwtwr yn hoff o fyd, so mae fe'n lot fwy poblogaidd allan yn y ffair eiaf neu unrhyw lle arall. Fi'n credu bod hi'n ddadl deg i gael, falle bod y cig ddim yn blasu cystal bob tro, a maen nhw o'r brydiau cynhenid, fel y burgor, gwartheg diod ar Henffordd ac yn y blaen, ond beth wyt ti yn galw'r pwysau yna, ynddo fe? Tybod, heb os nac oni bai, wyt ti yn cael y pwysau a'r ansawdd na. A digon o'r cig, wel, fwy o gwerthfawr wedyn ni, efe. Yn union. A pan mor chi'n neud yn bach fwy o'r Fiches naw yna, wella, un Henffordd. A mae yna 5 peffer fel wedi sy'n hyn nawr. Mike Rowlands yn beirniadu yr Heffrod yn y ffair eia, eleni, dyna ni Mike. Fel arfer yn ei gotwen yn arddangos yma, ond wedi cael yr anrhydedd o beirniadu'r Heffrod eleni ac yn ei gwaith gwych bore yma, chwarae teg. Mae da ni bwysau fan hyn nawr, ni'n sôn am ryw bwysau Martha o ryw 631 kilo, fyny 662. Felly does na'm lot o bwysau rhwng y 5 yma, nagos, rhyw 30 kilo rhwng ddyn nhw i gyd yn o wahaniaeth yn y 5. Ond mae nhw yn dipyn yn drwmach na'r enillydd y dosbarth diwetha wedyn ni, ond i weld os maen nhw wedi creu y cahyr yna trwy'r corff fel yn debyg i ddi, oedd hi'n sefyll mas i fi wedyn ni. Mae hon, bobl bach, mae hon yn glamp o heffer fyd ti'n ni'n gweld o'n blaenau ni fan hyn nawr. Mae'n heffer ragorol, war y teg. Digon o hyd yn dydi. Fes gros y loen yn y cefau yma. Lit bach fwy yn y lleill. Mae hi'n dwi, ond ni'n gweld y hyd fyna fyd yn ni yn y llun. Mae yna stretch yn perthyn i hon yn does. Mike yn gofyn nhw gerdded o gwmpas nawr. Dyna fydd y sialens a Michael Kirby a hands-on sydd yn arwen y llinell o gwmpas dyna ni. Yn 631 kilo hon. A Blair Dyfton sy'n nesa. A Fizzy Lizzy yn 632 kilo, dyna hi fyna. Mae hon yn heffer dda hefyd, mae rhai gweud bobl bach. Mae cwarter ôl di yn un arbennig. Colin Harris, gwyneb cyfarwydd arall wedyn yw'r trydydd yn y llinell, dyna ni Colin. A boes bach mae yna safon yn y dosbarth yma. Wedyn Teulu Owens, Glantre. A dwi'n meddwl mae heffer Glantre sydd wedi cael ei thynnu fyny'r safle cyntaf, boes bach. A dim ond nawr ni'n cael cyfle i weld hon yn iawn, Martha, ynddo fe. O, mae hon yn effer arbennig yn dwi chwarae teg. Glantre Eco. Wedi magu adre mae hon, felly. 637 kilo. Richard Whitfield oedd y llall yn y dosbarth yma ar y pen pella erbyn hyn. Derin ni drafod mwy ar hon, te beth wyt ti'n feddwl am hon, Martha? Wel, mae lot fwy llydan ar un oedd gynt yn lan yn safle gyntaf wedyn ni. Cha'r llinell na ar hyd y top. A mae'n llawn ag iddi, mae'n sy'n dent yn dyddi, mae'n gweud ys e. Waw, mae hon yn heffer arbennig. A dwi'n meddwl eto'r hyd na. I ni'n gweld i drws nesa un Michael Kirby, mae'r ddwy, mae yna stretch yn perthyn i'r ddwy yn dweud. Oes. Dyna ni'r heffer fi o'n i'n drafod yn gynharach. A fydd na newid i'r penderfyniad tybed. Dwi'n meddwl bydd e. Lot fwy uchder fyd yn y cwarter ôl, felly jyst yn bach sy'n pwysio ddim mlaen o'r ail safle. Dosbarth arbennig, safon gwych yma yn ffair eia 2025 a gen i weld le mae'r garden goch na mynd felly yn y man. Rhif 7 i Heffrod o Darw Glas Prydeinig. A Mike Rowlands y beirniad nôl gyda'r heffer. Mae wedi rhoi yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. A mae Martha Sawro gyda fi o hyd hefyd yn gwmni. Mae wedi symud yr un oedd yn y 5ed safle lan i'r trydydd safle. So Blue Bell fyny'r trydydd safle erbyn hyn awr dyna hi. A i wem ni newid yr un sydd yn gyntaf yn ail ar hyn o bryd, Martha. Trisiad sy'n pwyso fwyaf yw'r Richard Whitfield Blue Bell. Hwna'n 662 kilo, un ni'n gweld ar y ddef yna nawr. Boes bach, mae hwnna'n heffer a hanner fyd. Bobl bach. A mae fe nôl gyda heffer Glantre
A odi na, mae fe'n hapus. Y garden goch wedi mynd i'r Heffer. Dwi'n meddwl bod Glantring Heredigion. Mae e'n agos i'r ffin rhwng Ceredigion a Sir Gar, ond wedwn ni mai Cardiw ar y pwynt yma. Ond llonddorchiadau i'r teulu Owens. A diolch i ti hefyd, Martha, am dy gwmni. Ydwch ni mlaen at y limbs sy'n ar y ffordd. Bod yma ni, Andrew. Llonddorchiadau ti. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Tipyn o gystadleuaeth oedd o ddosbarth anodd. Oedd hi'n clas galed hwnna, dim ffair. Beth yw hanes on? Wedes i bod wedi magu gatre, dwi'n meddwl bod fi'n iawn i weid yn Glantring. Ie, wedi magu hon i'n wneud, so na hon yw'r, wel, unig siow gaeaf wedi siow eleni, so over the moon i gael cynta'n glas. Ac iddo mas o'r dosbarth yma efo'r garden goch, mae hwnna'n gweud lot am yr un sy'n gyda ti fyna. O, credi. A ti'n gwybod, ar i magu, wel, hel o bonus o'n i'n meddwl wneud. Wedes i hefyd yn y pwynt sylwebu bod Glantring Ceredigion, o'n i'n iawn? Mae fe'n agos i ffin Sir Gar. O'n i'n Ceredigion i ni, ie. O'n i'n iawn. Diolch yn iawn o. Garden goch arall i Ceredigion. diolch yn fawr. Llongyfarchiadau boi, a pob lwc i ti fori. Diolch i fan.